วิตมุ่งเนี่ยเนี่ยถ้าแต่เมียนพอลุบบะเรียงเรียงครูนเนี่ยน้าก็เมียนพอลุบบะเนี่ยน้าก็จูบตุกบ่าจูบปัญหาได้แต่ไว้ได้ชีจำเหล่านู้ฉลอยทาตาเยื่อฉลอยตอมหนึ่งอุปสรรคฉลอยตอมหนึ่งปัญหาฉลอยตอมหนึ่งเปรี้ยวเลียดอลุบบะยังฉลอยตอมอย่างโดยมาเลยบ่าอย่างโดยถ้าเยื่อถือโยเนี่ยดอกตีฟูจิสตร์เลยก็ได้เยื่อประโยชน์หนึ่งครูนไอบ่าประโยชน์หนึ่งเพียบเชิญจระโอระบอกครูนไอมันประโยชน์หนึ่งเพียบความเพียบต่อสู้ได้ยื่นไทยพิมพ์ไทยมาสั่งมันยื่นทัวร์กาเชลเชลยื่นทัวร์กาเลงเลงยื่นทัวร์กาอัดบานพอลยื่นคลายหลุมบ้านก็ยื่นประโยชน์หนึ่งเอาไว้ได้ยื่นมาฉลองกัดปีไทยมาสั่งมันโดยฉะนั้นตัวจำได้จำน้องจึงเนี่ยจำบังตามประตูชีวิตมันเนี่ยมันเนี่ยชีวิตมนุษย์มันเนี่ยมันเนี่ยเติร์ดแต่ชีบังบ่าเติร์ดแต่ชีบังครูเปรียวเหลียชีบังหนึ่งอุปสรรคทางกราวชีบังหนึ่งอุปสรรคทางขนงច្បាំងនៅក្នុងខ្លួនឯងច្បាំងនៅរឿងរ៉ាវដែលយល់អំពីរបៀបនៃការឆ្លើយតបបញ្ហាដែលគាត់ធ្លាប់បានជួបបាទពីព្រោះនៅក្នុងបាទខ្ញុំមានតែគំនិតបាទខ្ញុំមានតែគំនិតជាទូទៅសបោបាទនេះឃើញគាត់ខមមិនមកខុសទៅខ្ញុំបានតាក់ទងច្រើនជាទូទៅសបោអ្នកដែលគាត់ខមមិនមកគាត់ថាគាត់ខ្វះខាតចេះខ្វះខាតចុះមានម្នាក់នោះគាត់ខមមិនមកសុំបាទសុំទៅយើងមិនជាទូម្ដងហើយទេតែម្ដងទៅគាត់ថាម្ដាយឈឺបន្តមកទៀតគាត់ថាគាត់នឹងឈឺហើយគាត់ថាប្រពន្ធគាត់ឆ្លងតលេអត់មានលុយអីផ្សេងផ្សេងឈឺស្កាត់ផ្សេងផ្សេងបាទយ៉ាងខ្ញុំចង់យ៉ាងខ្ញុំឲ្យជាគំនិតជាជាងឲ្យជាលុយពីព្រោះលុយមិនអាចដោះស្រាយបញ្ហាពីក្រីក្របានទេមនុស្សយើងក្រថាអត់លុយប៉ុន្តែលុយមិនអាចដោះស្រាយពីក្រីក្របានទេបងប្អូនម្នាក់តន់ខ្ញុំនិយាយបាទមនុស្សក្រថាអត់លុយប៉ុន្តែលុយមិនអាចដោះស្រាយបញ្ហាពីក្រីក្របានទេការដោះស្រាយបញ្ហាភាពក្រីក្របានខ្លាំងបំផុតគឺគំនិតឧទាហរណ៍ថាមនុស្សម្នាក់យើងឲ្យគាត់កាន់តែឲ្យកាន់តែរំពឹងឧទាហរណ៍ថាយើងមានប្អូនចុះឬក៏យើងមានអ្នកណាម្នាក់ក្នុងបន្ទុកយើងចុះបាទអញ្ចឹងយើងឲ្យគាត់$100មួយថ្ងៃយើងឲ្យគាត់$100អេមួយខែឲ្យ100ថ្ងៃក្រោយគាត់កាន់តែខ្ជិលក៏ចង់បាន200 300 400ខ្ញុំនៅកូរ៉េបានអានរួចហើយបាទសូមឲ្យអ្នកដែលនៅកូរ៉េបានអានរួចហើយចូលរួមចែកអំឡែកផងបាទនៅពេលដែលយើងអានហើយសូមឲ្យចូលរួមចែកអំឡែកបាទចឹងនៅក្នុងសភុអ្នកចម្បាំងខ្ញុំចែកចេញជា3 sector ធំធំបាទទី1គឺច្បាំងក្នុងយុវជនបាទអញ្ចឹងបងប្អូននៅក្នុងរបត់យុវជនតើភាពយុវជនយើងគួរច្បាំងបែបម៉េចយើងគួររៀបចំខ្លួនបែបណាដើម្បីឲ្យភាពយុវជនរបស់យើងមានគុណភាពឧទាហរណ៍ថាពេលខ្លះយើងបដោយឲ្យភាពយុវជនរបស់យើងយកបានរៀបចំផែនការយុវជនយើងធ្វើឲ្យយើងស្ទើរគ្រឹះជើងក្រុមបាទជើងក្រុមមានស្ទើរជើងក្រុមមានស្ទើរពេលខ្លះយើងអាចឡើងទៅកាន់តែខ្ពស់ប៉ុន្តែបើជើងក្រុមយើងស្ទើរក៏ពិបាកដែរយើងក្នុងនាមយុវជនតែយើងគួររៀបចំខ្លួនបែបម៉េចបាទយើងគួរតែទៅធ្វើការយើងគួរតែរៀនជំនាញអីបាទជំនាញណាដែលយើងគួររៀនបាទក្នុងនាមយុវជនយើងគួររៀនជំនាញអ្វីបាទហើយជំនាញបែបណាដែលយើងគួររៀនជាទូទៅក្នុងនាមយុវជនតាមអ្វីដែលជាបទពិសោធន៍ក៏ដូចជាការស្រាវជ្រាវគឺភាគច្រើនគឺយើងរៀនតាមគ្នាបាទរៀនអីរៀនតាមគ្នាសួរមិត្តភ័ក្តិរៀនចប់ទី12សួរមិត្តភ័ក្តិពួកម៉ាក់រៀនអីល្អណាអូរៀន accounting អូរៀន marketing ដល់សារឥឡូវនេះគេរៀន marketing ច្រើនឬក៏យើងទៅដល់សាលាមួយថាអូនឥឡូវជំនាញហ្នឹងគឺពេញហើយនៅសល់តែជំនាញ marketing ទេអញ្ចឹងយើងក៏ទៅរៀន marketing ទៀតទៅតែពេលខ្លះយើងទៅរៀនបាទក្នុងនាមជាយុវជនយើងទៅធ្វើអ្វីដែលធ្វើតាមគ្នាដោយយើងអត់មានគោលដៅអត់មានគោលការណ៍ច្បាស់លាស់គឺយើងទៅធ្វើអ្វីធ្វើតាមគ្នាបាទធ្វើទៅតាមអ្វីដែលអ្នកឃើញធ្វើទៅតាមការអូសទាញរបស់មិត្តភ័ក្តិរបស់យើងបាទឧទាហរណ៍ថាមិត្តភ័ក្តិគាត់រៀនមួយគ្នាអញ្ចឹងទៅគាត់រៀនអីល្អយើងចង់រៀនតាមគាត់បាទនេះជាកត្តាមួយដែលឆ្លងកាត់ភាពយុវជនរបស់យើងយុវ័យយើងវាខ្វះគុណភាពបាទខ្វះគ្រឹះបាទនៅក្នុងសភុអ្នកចម្បាំងគឺខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនបានចែករំលែកបាទបានបង្ហាញអំពីកលលឹះក្នុងយុវជនតើគួរយើងគួរតែរៀបចំខ្លួនបែបណាបើយើងរៀនតើយើងគួររៀនអ្វីហើយយើងរៀនដើម្បីអីបាទឧទាហរណ៍ថាយើងរៀនជំនាញមួយហ្នឹងដើម្បីទៅប្រកបអាជីវកម្មផ្នែកហ្នឹងឧទាហរណ៍ខ្ញុំចង់ក្លាយជាមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវរៀនជំនាញអ្វីដែលតាក់ទងភាសាពីព្រោះក្រសួងការបរទេសត្រូវការតំណងភាសាខ្ញុំចង់ខ្ល้ายជាអ្នកជំនួយផ្នែកអចរណទ្រព្យបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវស្វែងយល់អំពីសេដ្ឋកិច្ចយើងត្រូវរៀនអំពីសេដ្ឋកិច្ចបាទរៀនពីរបៀបកណនីបាទតម្លៃបាទរៀនពីផែនទីទីតាំងភូមិសាស្ត្របាទកត្តាសេដ្ឋកិច្ចឡើងចុះបាទផ្សេងផ្សេងនឹងឯងបាទអញ្ចឹងក្នុងយុវជនរបស់យើងតើយើងគួររៀបចំខ្លួនបែបម៉េចអញ្ចឹងការតម្រង់ទិសយុវជនការតម្រង់ទិសខ្លួនឯងគឺសំខាន់ណាស់នៅពេលដែលយើងតម្រង់ទិសខ្លួនឯងយើងរើសជំនាញបាទរើសជំនាញឲ្យត្រូវទៅតាមគោលដៅផែនការជីវិតរបស់យើងយើងកុំរើសជំនាញតាមគ្នារើសជំនាញណាឲ្យត្រូវតាមផែនការជីវិតបន្តមកទៀតរើសការងារបាទរើសការងាររើសការងារកុំបដោតទៅលើលុយតែបដោតទៅលើវាចំទៅលើគោលដៅដែលយើងចង់ខ្លាចជាងអនាគតអត់បាទចង់ខ្លាចយើងគ
cô đại dương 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 rước càng như dương tao bị ai quan tro tư cô đại dương hè nào cô đọt u thì họ thay dương chọn khai chìm để cho là drop bà chứ như cô ta rước cho càng như nó đẹp tẹt tôi chọn drop dương chọn khai chìm phải nghe dương chọn khai chìm chuẩn đi ấy mỗi dương rước càng như chọn phải này nè bà chẳng sợ mà vẫn cứ dương rước chuẩn niên và rước chuẩn niên trấu bà hay dương ai dương rước phê liên nó càng liên sốt bà chia mặt tẹt dụ bao không phải chọn cắt ai vô mà liên sốt phê chút rước có liên sốt phê hay sao cả từ từ hay vô phê bị ngày chăn nó ngày sốc bẩm pin ca nghĩa bà vô phê bị ngày chăn nó ngày sốc bẩm pin ca nghĩa bà bẩm pin ca nghĩa đứa ngày chăn ngày sống cứ dùng bẩm pin ca nghĩa vô phê bị liếc bẩm pin ca nghĩa làm bấy tầm hôm này dân chọc năm thì muối thì pí bao bị sao dân miền cua xóm á tôi năm thì bấy năm thì bốn nhưng ai vô chủng đi những bộ bao bị sao nhưng mà phở phải bán á chứ họ ca này dân ai đâu bị sao ca nghĩa bây giờ mỏm dân chọc năm dân miền bao bị sao làm mồm xin nhà bát của miền bao bị sao của miền bao bị sao chạy dây của miền trư dây của miền bà chắc là phê thì dương cùng pin lên châu cái dương ai từ xưa ở đây thì chia sụp bắn dương má này nhà hơi cầm pin cả lưới đây và tay dương khơi nhờ du vào chôn mà chìm nón và nó không mà chìm nón có thưa ca đô ta ca nghĩa đi và thưa ca nghĩa đô đô ta ca nghĩa đi một năm đô pi bay cả lại bay buôn cả lại hay chìm đêm say như là hậu anh ấy đã thưa phép du vào chôn bao dương phép chỉ cô đại dương gọi một là sai dương đô ca nghĩa là hậu thì pi cứ cho băng mình nè rồi gì nhóm chưa cái tham mà nè miên sụp bắn chọn khai chỉ để chụp núi nhốt chọn chọn rô xi chọn khai chỉ để chụp núi còn ta đời lấy là bây giờ chọn khai chỉ để chụp núi tay dương mà đang chập đau mẹ mày ở miên bàn tay mới chụp núi vậy tha ở chọn hồ xí tổ miên lôi chờn không chạm nhưng miên lôi sân bàn chân rô xi bà chạm miên lôi sân bà chạm miên lôi bàn chân rô xi tam ấy chúng ọt lôi bà tam ấy chúng ọt lôi tam ấy còn miên lôi ta mấy con ọt lối, ta mấy chôm ọt lối, ta mấy cái miên lối, cái miên mai, cái chuối, cái miên pu chê khăng, cái miên nẹ chuối như thế, nhưng phía trở mình đứa phở, tức đây nó là bây giờ mà ra, giờ mà lúc bập bắt nó khá phiếp, nó phiếp, chưa là ô bạc luôn. Ok, chẳng cái này cứ chôm đừng dễ dàng phí, phiếp gì nẹ rốt xí, ta hai đấy bạn giờ kia bằng cao chùm núi màn trở mấy, hai đấy bạn mà nuôi mà nẹ ai thôi chùm núi màn dạng trơn, ai mà nuôi mà nẹ tiếp, mình ai miên chùm núi xong bay tại mùi bộ bồn chừng ngó lấy bộ mà nét chừng ngó bà bồn mà nét chừng ngó hai đấy ban chưa mà nu miên chùm núi cho ra nè các lá có miên chùm núi cho ra còn nó khơi thay thay bay play play à chi và cam thay thay bay gì này hai đấy mà nuôi mua chùm núi còn ắt đăng hồ sĩ ấy đăng tam tuân của bạn nhóm lọp chuột mà nu mà nét còn lọp chuột mà nu mà nét để xem xua còn của ta hồ sĩ ta mấy bộ miên lôi trong ắt lôi bấm nhóm miên lôi trong hồ sĩ ba này và thấy sầm núi xua ta lôi của man ắt đằng hồ sĩ ấy ọt đằng chắc đám những mấy ọt đằng thời ca mà đưa mà nè ọt đằng chắc mà lúc cứ vô lên thì ọt lối vô mà đó sẽ lên ọt lối cứ pin vô mình tên còn ta tình tâm là ca ọt lối đức dương thử đăng thật ta dương trong thua chi vào cam ấy thử ca lối vào man ui thử hôm ôn thử chết thử kết chân ta chi vào cam này dương thua thử ca lối vào man nó biết cái là chi vào cam mua chùm nuôn mình trời ca lối đằng sông à ta thử ca cũng nứt thử ca học ca thử ca tùm nẹ tùm nôn bà nó biết cái là dương ở miền lối ta dương miền cũng nứt ai vô cũng nứt từ cúp xong rồi nè để con miên lôi nè để con miên là ca về cái dương miên chụp nia như miên cùng nứt bộ miên chụp nia nhưng ai vô tới thả ca thì bạn và chân bao bốn an cho chụp nứt tp nít cứ dễ dòng pi ta dương ba cái chi và cam nhở mày chẳng chưa ta bao bốn an thấy những ai mưa khơi cần lư này ca ba cái chi cam phải ba này thì vốn nó không muốn cứ chúng ban rồi xây rồi bắt thì bao sót chạy đây mình men còn là chỉ trước đây lùng lôi để dương dễ đam kia đam ấy cứ chỉ bao sót đặt trong tro ban xa là bao rồi trời hay bắt thì sót nó không được phơi thì ngon đấy cứ ở với để không lo bán xa là bông tiền khó tiền từ hay không chưa đưa vô bắt sau đây là ô bằng phốt và là mấy vô một xe chun và ok chắc nhầm nói tp nó cứ không nên là gì và ta chùm núi cứ chưa vậy hai đứa bạn núi mà chùm núi có thua chùm núi bán chớn mà có thua chùm núi có thua chùm núi thua ấy ban là tập hoa chớn và là bắt chùm núi bán ban có thua chùm núi bán chờ một là bố em núi mình nè tiếp thua chùm núi ở ban chờ bố ta chùm núi cứ chưa vậy bộ bồn mà nè bên chừng đấy nè ăn hơi này chấm băng chưa ta coi mình ngon nhưng mà chấm lại chưa đấy thì bố coi ban ăn coi ban đăng làm phi cần lưỡi không lo hơi bà thấy dương cua cha phải làm mấy là phê để dương ớt lôi bà là phê để dương ớt che dương cua thưa như mấy bà là phê để dương ớt che bà ớt lôi là phê dương ớt che tại dương cua thưa mấy bà điệp cam như mấy bà phai là ca như mấy là phê để dương ớt lôi là phê dương cha phải đau được bụng chứ này không sợ phơi này chấm băng cứ không sợ xe bà sợ xe giang làm ớt bà xe giang làm ớt làm phi ta là phê để dương ớt lôi tại dương cua điệp cho ông luôn bài mày bà chấm chùm núi cứ chỉ cá đọt sai bài nhà vô trại chùm này chấm bóp ôn đường rồi khơi cả lưới chở này luôn cả phơi này chùm bằng này bà tôi ra chùm nói tí bay chạm tí dương an của mình bóp ôn miên chùm núi tiêm chùm núi trong đường sáu ấy bà
Châu đó chúng nó chỉ bấy cứ chút băng nông niêm chia cầm pu này đâu gì. Miền in hai dương thứ ở chi và cam riêng nữa cả lại na cả đôi. Thử kết thử đã hai là ca khi phải gì thop nữa tí nô. Phải chỉ cầm pu nữa tí nô. Ừ thì họ đây dương thứ ở chi và cam muối dương nữa không tha bán muối. Chứ đã hai là ca dương phải chỉ cầm pu. Bà họ chi và cam tiếp dương miền thứ tư dương trong dương prăng dương khom. Ừ thì họ bông ôn bầm rã ca kế bông ôn đã thứ tư phải chỉ manager. Phải chỉ director. Phải chỉ nuôi được miền làm đại anh thông nội chi và cam nô. Chứ bông ôn căn để prăng dương miền cô đại mình nuôi ớt cô đại ớt khó lắm. Ở call, tại vì bây giờ mình cố đá được call nó chỉ cam môi cho, dương họ xí ấy môi, dương tôi đã cố đá được cái gì nè, lịch thua nó chỉ cam luôn. Bà ok, cho một bọn mình chưa sủng nuôi nhưng mà to bà dương miến bây giờ tôi tôm, chứ băng nông niêm chỉ nè, băng nông dụng chốn, bà dụng chốn cô đi trong luôn bà mấy, chứ băng nông nè rô xí, băng nông rô xí cứ dùng khắn, thì mẹ bọn bọn này cho chấp đá mà chỉ cam cái gì nè rô xí, bà chứ băng nông rô xí, bà cứ dùng khắn mày đến. Chứ băng không niêm cầm pu nè roxy bà không niêm roxy thì khai chưa cầm pu nè roxy tiền